Mulonyo jalo diserakkan Angku Kali Abdul Munaf. Mulonyo kato diserakkan, disusun jari mamohon maaf. Siriah lai pinang pun lai, sodah jo gambia dicarano. Kasiah lai sayang pun lai, di kucikak lintang buo ko kito basuo. Jikok ado si jarum patah, usah disimpan di dalam peti, dibuang sajo ka pambatang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan di dalam hati, dibuang sajo ka bulakang. Rapo dia bobi, apo pang tananyo. Iko lolok-lolok nyo kah. Nah. Nah. Ye, bako je agak kandi samba jo Wati. Apo kandi samba ko? Ko laki kau lolok-lolok ne, nyo mambaok kawan. Samba dak ado nah. Wah, nasi yo lah masak, samba dak ado nah. Bako lai deh. Yo, bako kau ambiak samba deh. Samba nan ka dibuek deh dak ado. Iyo. Jago lah laki kau. Nah, dia jago tu. Ko kawan ane ditak ko ni. Ni lolok ka lolok ale. Lah, ya. Saluang barang ajo letakannyo. Wah, juin lah. Yo, ni tak mancari bogi ko lah. Oi, Bang. Bang. Oi. Ko kawan lah, apo lah, ka ditak ko wi. Mambaok kawan ge mangecek ko dak? Iyo, iyo. Iyo dak lah. Iyo, ado cara lah. Kan samba dak ado dak? Iyo, iyo. Iyo, iyo. Iyo. Badan konek-konek. Kawan ayo manggaduah je. Ha, ado acara awak ko oyong-oyong badan. Iyo dak ado nasi samba, Mak? Dak ado samba, nasi sajo nah. Mungkin di samba ni dak ado. Itu ang mambaok kawan doang kiko. Ha, tu. Tidak, tidak, Dek. Ha. Dak ado samba, apo caro ah? Iyo panyalur rumahnyo. Nanti tu panyalur. Alah, carikan. Panyalur tu. lapang. Cari sambal dak ado tu. Apa cari ikan tu ya nak ah? Eh, cari ikan tu dulu. Ha. Iyo, iyo, ikuik. Mato podie, oh, acara malam aku ni. Ah, ilah, kau subuh lah cari ikan. Oi, Neka. Ai. Oi, eh, eh. Iyo, mus ka Neka, Pak, den mah. Ha, awak tu manyago Neka kau ni. Kau nyambo Neka. Padahal poi pandeka ko litak. Ah. Ah, tolong kau ambo mancari ikan dek sambal. Kau batang aia? Iyo, kau anu tak ada tabek lah. Senamo tanah. Eh, deh. Apo lah, molah. Ayo, molah. Ikuik. Molah. Si Indek dah, kau cuba kaji lamo je, Pak, tu. Mak, ayo ka pai. Yo, molah, pai, oh. Lain ni. Apo, manganggang bawik ni. Molah, kito. Jauah. Jalan ka mano, ah? Bawa, kau jalan dah, pai ka ateh lah dah. Ah, naiak lah, naiak jo. Ni. Jalan. Nanti iko anu. La ilaha illallah. Weh, bodoh ikan dah. Bapo dia bawa? Awak tak tahu apo dek ikan. Yalah, iyalah. Oi. Sobek kijak tek, lobo-lobo. La ilaha illallah. Apo? Apo? Ai, apo kito? Oi. Ai. Kok soki gitu, ah. Eh, kok sonang hati amak rumah dia, ah. Kok dek dah tu. Iyo, ah. Wah. Sonang hati amak. Sonang hati amak. Ompek. Ompek. Iko. Ondeh. Amak. Sonang hati amak, eh. Oh. Apa takut tu, oh? Apa takut? Ada deh. Ini lah sonang tiap mak nyekur aja, Mak. Satu deh, deh. Ada apa ikan? Satu deh, kecek ikan kubur, eh. Tak ada tu, eh. Berapa, eh? Setengah kilo ni. Wah. Ah, mano ni? Gua ada orang mereka nak beli ikan ni, ah. Ikan, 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 ikan. Ayo kumpul ka tanah nampek. Eh, jalan ka Kalimantan. Alhamdulillah. Jalan musuh ikan tak dapek. Wah, kami lagi milik orang. Masak, leh. Ha, buek sambal, leh. Bapa pencopek lah buek masak. Sampodeh, Cek. Sampodeh, obui. Yo. Dak lama, Cek. Dia dah hek dah lama lagi. Ya, ya. Ya, nak mangecek lah, Mak, nak. Ka mano ko lu? Pai manjalo. Patuik tu lah, ya. Lah dapek ikan tu buah gamak. Ko ari lah takojo-kojo. Lah sonjo aia. Pitih lah. Mak masak ni jo lah ikan lah. Untuak-untuak lah jadi tahu si dingin dek kito, eh. Iyo lo, Mak. Iyo lo, Mak, asuanyo gali tak bauik nak, Mak, deh. Dak tangguang baunyo deh, yo, Mak. Ya. Iyo, run masak nah. Nampak ikan yang godang nang pali, ah. Wow. Tiok sagak ngelagak, ya. Oh, makan tu lah, ya. Cek tu. Lah tapi namo tu kan. Iyo. Lah tu. Mak ni ko dak ado soto-soto pado ku. Tah konta sisik mak dan nanti tu. Ha, makan, Lei. Jalan, duduak, Nyak, ya. Sini, sini, sini. Jalan, jalan. Mak makin gadi, makin gadi, Mak, empat. Eh, bagus dah. Ado minyak dek Mak, bukan nak enggak. Manih je, ya. Dia banyak. Iyo. Dek, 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 dek. Kau nak masak agak kan, nama suara. Heeh. Ah, dari siko tu duduk, duduk aja situ duduk, eh. Awak nak kuat nama ya. Ah, ya. Ya lah, Mak. Awak nak kena sirang ni. Ya lah. Nang urang Padang Lua kamari ka Kota Tuo. Ah. Nampak baju merah, ah, duduk sanian cak juo. Ah. Nan muda lah ulo-ulo.